worship with one accord. Every praise is to our God. Sing hallelujah to our God. Glory, hallelujah is to our God. Every praise is to our God. Every praise is to our God. Every word of worship with one accord.
tau I le atua le vi inga. Amen. Praise breaks chains. Amen. A tato vivi. I le loto e tasi. I le atua leo Israelu. It breaks down walls. It mawelo tato fa'amalo longa. It delivers us as well. Amen. In Jesus' name. And we're talking about spiritual warfare today. Tato tau le lei. Tau le fa'atua tua. Tau ma le fa'amaoni. Awao le atua. O lo tato malo si angalea. In Jesus' name. Amen. Solo to tele abole fa baiba fa forina me uni suala samai Tato le tau alele fina fa malo siona sone solo to tele abole fa baiba fa forina me uni suala samai Tamo ina ua amatai na taya manu malo awale freya ina awataso tefe tina ina le sua mani ono na manuia Tamo ina ua amatai na taya manu malo awale freya ina awataso tefe tina ina le sua mani ono na manuia Patimo Yesu ne fiafi. Hallelujah. Vai luma wote ete paitua. Praise the Lord. Na wesi la fiel mena tupu tina na to ete paitua. Mai beta tula ilunga fa mulmole. Saune. Ale fata alo fa tatu ainga. Ale fa fela tatu ainga. Mai la tu tatu. Convenisi leto sang. Ilunga le papa. E fia fausia Yesu pole tua se kale se malos. Lera na usu tato pese. Ole mana onga lea por fina ngalo leo lea tua. Ia fausia ainga malos.
O te fausia se ainga malosi. Te aluatu e te whawhelo e tatu ainga nefiafu. Luatu e te whatalofa. Pai o te foitua. Hallelujah. Yo, yo. Praise the Lord. Hallelujah. Whawhelo ilo uso lo te maro tina. Hallelujah, lo tua whine. Mai atu ia mana ole ole tua mo ta ua. Na te fia whausia o ta ainga i ne malos. Hallelujah. O se ainga e whalango lango i le tua. Praise the Lord. Hallelujah. Waile ole malos i ole fita fita. Praise the Lord. Patimo Yesu. Hallelujah. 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 O le fina ngalo na o le tua mo i tātou. Ao sau ne te whaitau langa i loa tua. Te whaitau ina mo o ela whiong pa ia le tua. O tō o mai a te ia. O le maolo o ia na la fo ina e tangata.
Aua filfilia ele atua wa taua lava. O tau foi. Watina e o tau pe o maola. O le fale anganga. O la was taulanga pa ia. E a vatul taulanga fale anganga e malie i le atua ono Yesu Keriso. Hallelujah. O tau o tupulanga o filfilia o tau. O tupu mo si taulanga o le nu pa ia. Ma le nuu na whatauina mai. Na ia o tau watu ona le lei. Na ia wala au ia te o tau na i le pōliuli. E ho oilo na lava malama. E matua ofo ai. O e na le whai manuu ana mua. A ona po nei o whai ai manu o le atua. O e na le alo whaina. A o le nei u alo whaina. Ave sau pati mo Yesu. O e na le alo whaina. A o le nei u alo whaina. Hallelujah. Sa le whai manu o le atua. Aina ia au mai ai ta ua se le pōliuli. Se ate le sia i au lima i le atua mai whai atu. Whawhetai. Le ava noa wa tau whanau ina ia. Le ava noa wa au maua. Au te tua i luma le paia o paia. Hallelujah. Hallelujah. Whawhetai te maa. I le ava noa wa tau whanau ina i mātou lau a fio. O mai lau nuu o mai lau whanau. O tupu mo si taulanga o lau nuu lo mātou mai. Mātou te o mai, mātou te whamule me manongi. Mātou tunatu le vi inga i atoi. A wawa e tele lo walofa mai. O lo walofa le wa sili mo i mātou. Mātou te fia pese ai. Mātou te whape atu e lau tamae wa whawhetai. O lo walofa wa sili le mo i mātou. Hallelujah. Hallelujah. Yes. I
tua o te ofo le leila wa saunia. Hallelujah. Hallelujah. Lava noa e maua. Lava noa tatou maua. O whaalupe ai oi o le tupu o le staulanga le nupa ia. Hallelujah. Sale fai manuku. Hallelujah. Lava noa tau whana wina i tatou. Ono rona lo fatu noa. Yes. Foto yo na lumba le loto e fa fetai lo tu. Hallelujah. Yes. Yes, Lord. Yes, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Yes. Yes. Patu taulanga e manongi lo atua. O le loto whawhetai e tuna atu lo atu. Hallelujah. O le vi inga e mai lo loto. Hallelujah. Na te le te ena. Taulanga wa whai e le loto wa nutu moi. Hallelujah. Hallelujah. Muia le whai le vi inga ma taulanga i le atu. Hallelujah. Hallelujah. Yes, Lord. Hallelujah. Hallelujah.
Yes. No photo yo no lumba. Meta vita. Paula le meu tio leini yo no folo malo. Yo no folo fale. Yo baba ailo matongo fi se yo lolo lele. Hallelujah. Hallelujah. No photo yo no lumba mai faya tuai. Epa ia oi. Epa ia oi. Nenga luengo lo faye to ine lo school male fa. Ma me o le fa o lo lato fa pa ule au male po. Malato wala lenga epa ia. Epa ia. Hallelujah. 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 Yes, Lord. Yes, Lord. Oele ali
So
Hallelujah. Yes. Hallelujah. Yoelo mato otua. Tamaile ise tu sama oi. Wolo fo wotelele mi mato. I've Taylor all of two no. Daddy, we love you. Daddy, we love you. When I'm what you love for my yati mato. A mato wang salapeo, mato leanga pe. Na ya love for my. The lot of time mato tuna 12 inga yat on. Ono fa lupe mato o tupu mo staulanga o lupai. Mato ole fale nganga we fausi. After 11 no mato moa. Ono lo for two no lo for four mo mato. Mato fa petua yavi ia oe. Yavi ia oe lo mato o tu. Awa ole tu evi ia lo so ole la se ole no toif. Evi ia oe me umane faya. Hallelujah. Hallelujah. Have time. Mato tautino mato tell love fayat oil mato tu. Hallelujah. Mato tell love fayat oil. Do not proclaim o tol nei poyo wa au. Tato malawa fio emanuia. Amatain emanuia. Pai ule fio vi inga fo ilo fio. La upo fola nei pombo mato. La fa unga lungo la ona. Tala foi la mato fa longo le ne fiafi. Hallelujah. Tonight foi proclaim le drama team le ne fiafi. Talo la fa unga mamana lo mato to mai unga lu le ne fiafi. Ia vi ia oe. Halu male manna lo fi au le ne po. Ia vi ia oe lo mato to mai. Sa unio mato loto. Mo le ava no lo upu mo mato. Ia vi ia oe Yesu fom ne so mato to mama so mato tina. La wa fenga luenga mo la to falitua. Le lo le ali am lo matumai. Ngate leo to mama tina mat tuo lo mato tua. Pamnia foi lo tino o keriso. Ya lo manuia lo mato tua. Niso ma foi no ma futa mai le live stream lo mato tua. Ya yo manuia lo mato to ma fa mo mone. Bi ia o Yesu e fa va. Talo lo fa malo longa. Jose taso na mi fa malo longa. Be healed in Jesus' mighty name. O se tasum na mier sa otonga. But fatonuina sa loto le manolo swafa yes. Set them free in Jesus' mighty name. Hallelujah. Ya vi ia oelo matotu. Pamia la fai pesel nei po. Au na male team lo matotu. Ya ilo manuia lo matotu ma. Vi ia o Yesu. Ave so patimo Yesu ne fiaf. Hallelujah. Tato langa fatasi amene. Tia langa amene. Hallelujah. Yelilu me fatalo fala tunatule. Tunga va fenga inga musipese. Tama stato pese.
salamu siwafia fia inapeseia Fatsa upati popo le mana wasiba mali eyo na luma Sabita le fai salamu siwafia fia inapeseia Fatsa upati popo le mana wasiba mali eyo na luma Hallelujah. Yet I was a patimo Yesu and lala mele lalo faftai. Hallelujah. Praise the Lord. Esel to olele. Ya viele tua fafelo ai tato ainga. Sauni male tua matim fa molmole umolon fa fafelo ainga ya o to taimi fa molmole. Like that mom ma tuol LEM Yeleli after ele tol so fu manuia nan fa malolonga ya tolua after fu mola lo talo mo mato ya viele tua fa fela lo fenga luenga to fela to moto fal tua sina ato tapwa inga fa fela so for Yesu Kristo tatoli malo so fu malo fot folau le wa matan sel tato sal nito sang fo ya fa manuia to sang fo so se taso fa tato ma futa ne fiafi yeleli Pafelai tupu mai e tato mafuta. Lo tato ainga. Ele ngati foilea samo poto ne fiafi. Pafelai tu sofu man malo Yesu Kristo. To station fa tato mafuta ne fiafi. Pafelai aptol fa sunga fa fengainga ya mapsanga. Awaspati mo fa fengainga. Mapsanga. Taila no tato mafutai. Ya vieleli. Pafelai tu station le mawatu. Sofu Yesu anga leile tuwe. Ne fiafi lo mafuta mai ngate for live for live stream tino o Kristo fa filo yatu fatalofa so fa man malo Yesu Kristo tato limo tato faola mai au kila nelo no fanga tu tonu maola ya fa filo yatu so fa Yesu malo so ifo man wil tau sang fo ya viele tu ne fiafi atuna tu fa fenga bola to pesa ya sa pena mai tu tato trom timo tato la unga na mata ne fiafi tat fa la unga fa tol nei po sunga fa fenga ngol tai la vele Australia de sunga ya lo pitu fanua te vita fatuval ia leli ol tato fa la unga na wasi sila ya ol tato fa la unga fa tona ole upu amina le tu mo tato nepo ono swafo Yesu pamunia le tu la usisila mla mai mo ne fiafi amen. Jehovah, lo atua ola upese ilepo lo fa Olo ule ambalo si
Ua
Asiliai lesa taro lesa olotonga ole la utaulanga uanga lo utangata olomi inga imea upito alunga Fai mai
le tala i le mai moanga i le maoto le tuia ana nei whaleolo. Ua ose a ua moe li au aso le mota. E whape nā le a fiafile nei ma le tala mai o au. Ua whafsanga i se ngā ula i le matongo fio le tua. Lo tau sai fua ma so mātou wola e whiulu ta i le tai pilu ma le ngā tali au le ngā tai whale. Ai vi ia le tua. Ua le lea le lau mata. Ua le malili le lau ava matua. Ua le fatita ale fo i le lailua. Lo tau sai fua ua sopo maso mātou wola mai le atua. Na mātou whaapelea. E o fo lofa ma whaatalofa atu le sunga le whaafengaingai a le lifano ma le whalitua ia sa. Ai maiso le lavalo le drama team. I le mai o mātu o le whale. Lau a fionga le whaao ma lau masiofo. I le soifua manuia ua sili na i lo le sina o le kiona. A whaifo i e whaase e mai le siapo i le vaipou o le ngā ruenga le tua. Le e tai mai o le lua whala le se e. Lua susunga i tai e fia mo lua whale tua. I le soifua tulu i ua sili na i lo le tu tonu o le la. E whao sofia fo i moe aluanga. I le mamalu mai o lupe na seu sila silo le tala le lei. Ai mai se o le usunga fono mamalu o le maola i le nei tau sangfou. A le ti ofo i Israelu. Ina ua tua na i atu le sami ula ula. Fai mai ina pepese ia ia iova i le pese fou. Ma lo le folau. Ma lo le whatoa toa le lilo maiava. Ua tu ina i iova i o mātou lau ngutu. Se pese mātou te laungai. E whaapea o lo ta oto mai le whai laungai lima o lo na whai upu e wha. Pe a e tau tō i le tau tonga i le tua. Aua e te whaatu ai o na avatua. Aua e le fia lava o ia i e ua vale lea. Ina e whaia le mea ua e tau tō i ai. Ma e avatu ia Jehova le mea na e tau tō ai. Whaamanuia tele le tua i lo finangalo. Haleluia. Vi ia Yesu. O le aso le leie. Mātou te o ai Shailo. Mātou te whaitau langa. I le atua o Israelu. Jehova o au. Le atua maalosi. Si o uso pe nina po wa. Sauni mai masiana whanau. I mātou o atu fo i watuai. Vi ia Yesu. O mai se o whanau, o mai. Oh, Oka. look at you, Benina. O mai. Oh, kaso la le Tope le. mai. Matua au le le da yo te o mai. Ba ai. O mai tata wo atu fo i wa fo i mai whainga taulanga. Tau te whai taulanga i sailo. Wai loa. Mai. Ai se va ia tuia. O fe te alo iai. Wa whai o e mwhaso i sa. O le taimea mau te o ai sailo. I te sa wai. Se ua ti ngā mata o sailo ia te oe. Whai o lele ai o sauta mai titi. Benina. So ia. Te le fia mana o te fia vai atu ia te Te o oe. ke whapenga. Te lei loa lo ua lofa ia te oe mangi ka mai. Ka mai ngai o ke fo ia ua kule atu. Lani fatali. Pa yelo sau whanau. A whai le sau whanau. Tango lava o ia mea. Yes. Le hai tu. Au le nei foi toi ino ele kana ia. E o fo lofa fo ia o mai. Tope mai. Nei te o tatu tuai tu. O mai. Ale ia se whanau o tangata o ki pai whanau fua. Awa tau te pole fua o tau la fini. La me tau te alo lofa fo ia. Sava vale.
lo ngai lo e penina. E le o malama penina e lau savalinga. Na ua leo te malama i le taua leo te tauai. Amu ia lawa penina. Na te maua ni whanau. Awa. Wa leo noa o na whaafafonga i o vai lo leo. E moni lava i o vai. E si I taua mai. E anga mai e whai au mō la tō whili. A o i o vai e te pui au. E te whaafafonga ina le leo au te tala. You fill me with music. Hear my words, Lord. You fill me with praise. Take this moment. I just can't waste it. This one is yours, Lord. I give you this day. When I am hungry, you feed me living bread. When I am thirsty, water alive. Sala vale me te tangi ai. O le fia ai nei o aso e te lei ai lava. Wa e whanua noa lava. E whaafia e ananga le anga mai. E le kana. O au tali atu e se upu ia penina. O whaafia e ona whaatau e mu mai. Ma wha amu mai I lau le whanau. O le hae ala o na whai atu. Hear my words, Lord. You fill me with praise. Hana. Take this moment. E moni e maua e penina whanau. Just can't wait. A o oi. E te maua lo loto. Yours, Lord. I give you this day. E le sili e a oe ia te au nei lori to atino nga fulu. Hear your children, O Lord. Vai fo ia fai taulanga. Sing our praise to O te ave tu whaanga ia penina malana whanau e tusa. A o oi. Let's singing E le ngata o na o avatu le tu whaanga. lies to Ma o wha o popo ia. Ono lo o loto o te alofa ia te oi. Loto tele. dwell in the place hollowed out for your speed. O te alu I lo watua. Na o ia lava. Come make of Na te tauina le tau. your tent. O te manu malo ai. E file e mua I fo ia. Hear my soul. Oi o le fini matau I le atua. You fill me with praise to hear my words. Let's singing like incense now. Yo vawe. O lo watua lava oi. Come dwell in the place Ia e whaafafonga mai. I le puapuanga ala o te whawhiri. Come make of our praises yours. I give you Awa te whaangalongalo mai la o puapuanga. hear my soul. Ia e whaafafonga mai la o leo. You fill me Ia vae. Fua I mai o te au se tamatani. Let's singing like incense. A e fua I mai se tamatani a te au. O
o te tai foa ia tua ia te oi. Ia so o mai o lai o. I just can't wait. This one is yours. Sule. I give you this. Ese me ar fingere fai. Le kau kala ngau ia. Se pei ai o ngai le wainga fo finga. Punai. O e te o nai le wi. Wala vai ale na o nai le wi. Saule tua sone o te mamoli atu lo no toya yova Vai oi. Sawe alu. Ia fa manuia. Yehova ia te oi. Ma ia fai ele atua o Israelu ia te oi. E tusa ma le mea na e whaatonga tuai a te. Aluia oe manuia. Whawhetai lo wani. O na alu ai lava leo le whawhine ilo na whale ua ai o ia. Ua le toe mata whaanoa noa. Ua la tau tutu i le tae au lava. Ma la tau ta puai i luma o Yehova. O na la tau fo i atu lea. Ua o i lo la tau whale i rama. Na iloe ele kana ia hana la na ava. Ua manatu fo i Yehova ia te ia. Ua o i o na aso na tō ai hana. Ua whanau mai le tamatane. Ua ia whaingoa ia te i o Samuelu. Ua whapea ia. Awana o whatonga ia Yehova mo ia. O na pese ai leo le whawhine. Ia Yehova i le pese fo. Awa o mai. Leo la tangatele. Wa oli la vala uloto ya Yehova. Wa pese fia le fafine pasa le fanau. Awa foi wa foa ya Yehova le tamatane. E moni la vatavita. O e na maona lele wa fia ai. A o e vai mai fia ai. Wa ai mai la tau i le lima Yehova. O le fa tua ya Yehova. E le fa mai na la voia. Amene. E le pese ea. Le fa fine pasa le fanal. O Samuelu. Awa wa fa fufonga Yehova ila utitalo. Ia o Yesu. Ele kana. Ole aso le nei liana ta. Fai atua ile atua. Ta te oe avele tama. Ia iloha o ia iluma Yehova. E uia na ta sisi atape. Awa umana o fai atu ile itu. A e foa i mai se tamatane.
O te toi fōa I atu I ate oe. Hana, ia e whai e tusa o launa e tautoa I le atua. O hau fōi, wau mauna o ta pena I popi po ata anoa, o le e whao whalawa, ma le whampa ua waina, ta teo e ave ai le tama le whale o Yehova. Eli? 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 O a whawhine le ana tau tala ma oile malu malu. O le tama le ana o wole atua I le atua. Ua o sau e mamoli a Yehova. Ia I loa o ia I luma o Yehova. Na o whai atu fo I le atua. Ana fōa I mai. O te toe fōa I atu mo ia yaso umai o la. Erikana ia foa ina mai e Yehova ia te oe ni whanau I le fofinele. Sui ai lana ua ia watu ia te ia. Ia whamanuia Yehova ia te orua. Na alua o ma le tangata o le atua. Ia manuia o I manuia o Yehova.
sunga fa fenga man fa tua mal au. Tato drum team le fiafi. Ya viele tua. Sauni mo upo le tua ne fiafi. Dona. Pai Lord tat fai lang vaptoa. Sunga ya lo pito fanua te vita. Mai sini Australia. O ia foi lo fai mafata mau Australia. O taitai la usa Australia. Omnia le tua lo fa fonga la tunatu. Ave ngai ngamale au. Tas tato pesi. Tunatu relam no vaptoa tato fai lang nei po. Omnia le tua lo fa fonga ne fiafi. Bi ia Yesu. Amen. I've questioned certain circumstances and things I could not understand. Many times the trials, weakness blurs my vision. That's when my frustration gets so out of hand. But it's then I am reminded I've never been forsaken, and I've never had to stand one test alone. It's when I look at all the victories and the Spirit rises up in me, and it's through the fire my weakness is made strong. The cross would not get heavy, and the hill will not be hard to climb. He never offered our victories without fighting. He said help will always come in time. Just remember where you're standing, the valley of decision, and the adversary says, give in, just hold on. Our Lord will show up, and He will take you through the fire again. Times I've questioned certain circumstances and things I could not understand. And many times in trials, weakness blurs my vision. It's when my frustration gets so out of hand. But it's then I am reminded I've never been forsaken. I've never had to stand one test alone. It's when I look at all the victories and the Spirit rises up in me, and it's through the fire my weakness is made strong. Promise that the cross will not get heavy, and the hill will not be hard to climb. He never offered our victories without fighting, but He said help will always come in time. Just remember where you're standing, in the valley of decision. The adversary says give in, so just hold on. Our Lord will show up, and He
Ia te mai se pati mo leo whai. Thank you, Pastor, and the team. Hallelujah. Ja, vel nei av noa ta ua. Fa whelo ia tua I mātua o le whale. Dad, my mom. Atalofa fo ai uso au ona. Sungai fa pengenga fo tua. Ja, hai mai se fo Leo sin sina. Ta mama tina matutua. Malta po inga. Ya fala. Talo fo I le au fo I le kalesia Yesu. Ya fata lo fai le tino ke riso. E lato umala fo umafaian na tato mafuta I le nei afiafi ma le tato mafutanga. Fata lo fatu ia te oe. Ya ai me se fo inisia le au whenga luenga umafaian tato mafuta ma tato fai sauninga le nei afiafi. Ya fafutai matua. Mol nei ava no ta ua o mawhai ei ona au tu lai fo I nei fiafi au ona I ate oe. E tu sa fo I male la whato whala inga male por kalame mata ngō fia o le nei a mai aso. Au te tali tonu o wheta laile atua I le whale au le auli em. Mai lava nei vai aso. Se yo o mai nei fiaf. God has spoken. God has spoken in this house. And the church says, Wang alo ya auto. Ah. Hallelujah. Ya matango fiel nei vai aso. Ya malefim. Nga te leo le fionga le tua wa to laulawina. Maila mai aso sana matai se yo o mai ile nei fo yaso. I believe you agree with me. And such a blessing. We receive from the Word of God throughout this week. And we all give glory to God. Ina ua taimina amatai na ngase tatama. Sa ia se concern I lo loto. Ono a o le atali I o le fale. A ole io I le fono na fai samo. E o le taimi lea ua le malosi fo il tama. A te tu wai le atua le mele le loto. Tātou te vaai ai I le lumanai. The time that we are in right now. E le toi tae le tuanai. Ai mo nei a ngai le lumanai. And there's a concern how to maintain the house of God.
Be whawhewheo na whatu mauina le whale o le atua. I was born here, sa au whanau i le whale le nei. Wa vea ma whamanianga i lo ola. Not even myself, but my family as well. E le ai lava se tangata e sili ona manatu i mea ia malona ai. Nai lo le atali i monia o le whale. A wafau wa manuia le loto i le a oa onga ma le taita inga. O te tautino lava au ia. Le te le o le suinga o lo uola. I le a oa onga ma ale tamama le tina. Ua o i tō tonga, i le loto. E tupu ai lava se langona whapea. Wa o te leo whai atu fo i lea a mea, e pū lea le atua. Il soifua o tātou mātua. Lea fau o tātou wa ai, whaasauni tupulanga mo le anga i luma. There is time and season for everything under the sun. E le aise mea e tu mau, na o le atua e tu mau. Na o lana upu e tu mau. Hallelujah. Ai na whawhetai lava lo uloto ina ua sa whaila au sese ni Samoa na o ole salamule se laulua fitu a le ati na e iova le whale ona ole manatu lea sa tue lea tue lo uloto. I love this house. I love my spiritual family. Amen. Ai o whawhetai lava lo uloto ina ua latu le poka lame ole. Then I see the theme of this conference. O whai atu whawhetai tama. Whawhetai. Ina ua o iloa. This is the revelation to our parents from God. To set the house in order. Leanga i le mea tau o le whaali liuina when we are influenced from outside. It can change our mind. It can change our focus. It can change everything. Amen. So stangata fai pisinisi la vai ola lan pisinisi. O le continuation ma le extension o le pisinisi. It depends iakari. If the sons receive the vision, e mawhai o ngā lako extending le vision. E le ngata ina whaau au, ai sili atu i lo le mea na amatai.
But some, e o ki lo le kama, kuku mai le whangau, kua o ki ale mea. I witnessed that, even in my own family. Hallelujah. Lea lau au sau foi mamo, tātou o mai le nei conference. Whaftai ai lea tua. Amen. Lea ngā le moli maua ia nau whainga luanga foi mai lato uma na whasoa ili nei vai aso. Right from the beginning. Hallelujah. Lea ngai hoa e sera o mi mika i o mātua. Ma le la o. Le o mai au toi ina. Whai unga lava o le tausanga. Sa autala noa ai mautele i o i Samoa. Sa autala noa ai i ai lato. I le whatu mawina o le whale. Sa o whai ai. E mana o mia lo tātou wa ai i le taitainga. E mana o mia lo tātou i loa o le loto o le tātou tama. E o i mea ia, because o le influence from the maisuinga fōu o le o langal nei. Ai mai se lava le prepare inga o alo ma whanau. Le anga ese le mele sau. E ma whai o na lato fesuia ina mea. Pe a whai. E le ma whai o na tātou ta pena ina. I le whaali mai o le atua. E whatu mawina ai. Le whale o le atua. O whai atu, lau whai ngaluenga. We have to look at that. Watch him. Ele ngatol va ai ilanga. Body language. But here, langona lona leo. Yo ai ileo mai la ungal le upo le atua. But o kele manga o ko ke o la unga le upo le atua mang ko lava lava ele prepare le. Aloha? No, because I saw my dad never do that. He always prepare and dress up well. Hallelujah. E o whalai tangata e o atu le loto e le whau mi meo lau tala. O le tala le ai whai i tangata umai o atu. O le system me alu le loto. Ona o lo manao. Auane i aise i si suia le meo whaali le atua. Ke lo e se mai e alta tau lotu te le fa te ua fa pe fa mawalunga le tala. But oa onga, it's very biblical. Amen. Because the church is not an organization. It's the kingdom. O le upu kingdom, o le king malanga dominion, o le kupu malanga pule. O le aonga ngā o le kako te ma. Lea foi laua o ke le mga o ai. E sui se mea. Lea lava o kako mai, the topic of our conference.
Upon the rock, I will build my church. Ma ngai ya. Ke le amesa o mafau foi dei. A wale wa mai ngai le topic. O les tof. O le warfare. Le wo se male. But e ya le connection. E ya le connection. Amen. Ja. Ole matou fale le mountain no foi, ole Airbnb le mountain no foi. O tua fale ye de pa mamoi. E si alai, e si tael. Si lunga le me le blind foi. O va tu. O mayama moi le fence le. Ya no fa le mo tilo ye. Ai peia tu mai le atu e lo loto. Le tala foi le a Yesu. O a o le leo mamoe le. Ia no fa le o tango atu su el tu spa ia to e fai tau le tala le. O le yone la na se fulu. Amen. Nai ei le tala le na e fai mai. O le ti Apollo. Tasi ale mea, po le ngaoi. O le ngaoi, kasi ale mea ngasa wai. E ngaoi, e fasi, e faa umatia. So o i ngala, lea e faa vai aku a isa utala noa i lea fiafile nei. Ona o le spiritual warfare, o le taua faa le anganga. Yeah. Thank you, Holy Spirit. You are here tonight. Reveal your truth and remind everything that you have put in my heart. Bless their hearing and also the instrument for your word, to glorify you, my Lord. In Jesus' name, amen. Warfare o le taua faa leanganga. E iai taua I le lalolangi. E le mawhai ona iai se taua, pe a le ai se te mai. There's no war without an opposition. Hallelujah. O le lalolangi o taua le lalolangi re tātou te le soifua ma tātou olai. A o le taua lea e tautala I ai le afionga le atua. O le taua faa le anganga. Amen. O lona winga. E ta taua na faa le anganga le tangata. Ina ia malama I le taua lea. We need to be spiritual for us to understand a spiritual warfare. Amen. Obviously, who is the opposition? Amen. Ele tusi o esquelu. E luas formal valu foi posudon. Sei ors foluiva. Ai mau peang va pe yengi tako. Fa oso mai me lunga ia. Hallelujah. Ma va ve la la usui. Hallelujah. 28. Hallelujah.
Whai upas fut tolu, a ngai lalo, le la o whai tau atu ai, te ngai ia I lau tusi. Sai e tena oi, I le whāto anga o le atua, a le atua. Na lilo ia oe I mata ua uma, o le salikea, ma le tō pasi, ma le ia loma, ma le tā sesa, ma le soama, ma le ia sepi, ma le sa whaira, ma le nofeka, ma le pereketa, a toa ma auro, na whai ai au topa, ma au fangu, na sa unia ia I le aso, na whai ai oe. O oe o le ke rupi, ua wha uina, o le wha malu, oe, sa e lunga o le maunga pa ia o le atua, sa e whea lua I le vā o maa o le afi. Na ato toa o na le lei o au sauninga, talu le aso na whai ai oe, ua o I le aso na I loa ai laua mi o le anga. O lou whātauina o oa I na tele, ua whātumuina ai oe I le sawa. A wā ua e anga sana. O le mea lea o te whaaleanga I nai oe, ia te a ese I le maunga o le atua. O te whaaumatia oe le ke rupi whaamalu nai le vāo maa o le afi. Na whaamaulunga ina lo loto, lo matangofie. Ua e whaamau, lo poto ma lo matangofie. O te lafua ina oe I lalo I le ele. O te tuina atu oe I luma o tupu. Ina ia lātou vaa ai I ati oe. O awa mi o leanga I nā tele. Ma le pepelo I lo whātauina o mea. Ua e whaaleanga I nā o mea pa ia. O le melea, o te whātupuina ai se afi ai tonu ia te oe. E whaamati ai oe. O te avea oe ma le fulefu I le whonga I le ele I luma I la tō a tō. Oe vaa ai ia te oe. Ia whangataina. O le tala lena, o le whaamatala ina o Satani. Po Lucifelo, o le angelu. Sa iailo na malo e lalo ifo o le malo le atua. He has a kingdom. Amen. Ai, o le angelu sa sili. Fai mai, ai fai tau le whamatalaina lea o le tangata, o le angelu. E fōlinga mai o le angelu sa whaivi inga o le atua. E ofu I mea whai vi inga o le atua. E ofu I le matango fie. Ai whai mai, sa whaamamaluina o e se ia o I le aso na I loa ai ua le angala wamia. Amen. O le ala le nā, a o le ipa ule tangata, ua tuli ese Satani ma le maunga o le atua. Amen. O le whaalawe la, lai mo le mautus pa ia, peo na whai mai Peteru na o loa le keriso na singia I le langi tua tolu. So, o le langi tua tolu, o le langi a fio ai le atua. Lona winga, whai o le na. E iai la isi laki, e iai le lua ma le tasi. O lo tau talafo le tusi o Efeso, I le talafo I le whai mai, e le aise isi nā luai, na o le nā fio ifo, nā fio ai. Mai a whātu muina langi uma. All heavens. O Yesu na. O le mea la leo tupu le vaenga lea. Whai mai na tulia ma le tasi vai tolu o angelu. E lela I titini mata upu lea o le warfare. E lela I titi. It's a huge subject. Because it involves reike mongi.
e involve ai le deliverance. E ao ina ia malama lama ai tangata o le atua. Po ai satani mana ngaluenga. Because Satan is a mastermind. O ia lea i tua o mea leanga umalava. Hallelujah. E against i le whinangalo lea tua. A waolo na mawhau lea malo na loto lea. Ua manao e fia sili atu i lea tua. Amen. Ai whaitau nei le tuspa ia. O lona mawhau lea malo na loto lea. Mai ai le taimina ave ese ai male mamalu o le atua. E o mai lava i le taimile nei. O la e wha o lona loto a lea. Lea e ngā lue wha lilo. Lilo mai ai. Amen. E o mai ai i le taimile nei. Male lumanai, male wha taunu ina le pokalame le atua. We will see i le wha taunu ina lona loto. E manao e taua o ia o le atua. Amen. But once he was cast out from the mountain of God, sauloa lea ngā ke wha lave lave o langa ngā luenga, o le wha se o tangata. Amen. E o mai a i le taimile nei mawhesu ia inga o leo langa leo ai. Everything is deceiving because he is behind everything. Even the technology nowadays. It seems like okay, especially to our young people. Amen. If we closely watching what the devil is playing, makau kia. Ua ave sei nai le mawhau o le tangata na whai ai e le atua. I ngā ia i loa ngai ia. I nga ia matau atu ia te ia. Hau kei loa ai, kei mi e ua o ngai ai ia. Mai sa whaanga o Kilifongi ia maa. E voi kakong i Samoa. Ia, nga suia i mai au Kilifongi, ma mea ia ua saungi i kemilingi. Ia, o le koe ka mo e akul whalakele. Teksta kua i o whalakele. E whale o whalakele. Si i al Kilifongi vili aku. Amen. Hei sea, pe ua whai ngō fia mea oma. Amen. Pengi mea maa ngai a. Amen. O ala, nowadays, ka oko ai le poku moe. Omi le telefone. Saule upa. Saule McDonald. Fast food. Online shopping. Ala ka oko le moe. Ke iau kakangi le telefone. Ala kuia piki mai lau. Wa ele ko sa fali le faloloa. Amen. See the way alanga lua el ki Apollo. Efesu ya me ya. Inga ya. Fa perka ka oi. Ai kiri ko manga miela le tua. I can do everything. It's changed the mindset of ngaka. Amen. Tangata wasola. Ko ai e alu le kaimi o e o fa kele fo e fa lu fa code fa len fa 2 1 2 2 3 2 2 4 2 3 6 sa wa ia ko fa ya kul fa ya onga fa ngiongo ai omi mal calculator o mal kaimi ngai o sa aku la mele wo ye lo calculator
See, suinga fau o le o langa le wai ai. But the devil is behind. Leanga o le kia polo. O langa ai kia. O mea ila ma mea matangofie. Nea mana naia. Hallelujah. E ko singa i lo loto. Amen. E mai se a, o le take le te apolo. O tātou whanau. Tupulanga la ko ke whaawa winga. Amen. A mawai atu tātou sa pa ia ai mea. Ai o mai la ko. Wa le pa ia ai mea. Pea whai tātou te le whaaleanganga. Ma tātou i loa atu le ngā luenga te apolo le e whai. Aisea, mea oma o le lale lei is deceiving. Beauty is deceiving. E kau whaasei. Hau kala kuspa ia whamai. E le ai songa mātango whee. I say e lima sukot. A tātou wawai e. O tākau. E le ai sona, tātou wawai e. E le ai sona mātango whee ina ia tātou mana na o ai ia te ia. Amen. O ai a whia whai kupu. Pea whai, ele whangau mai whare povi. Whai mai o le tupu tangata iu teia. Ai o aku. O wawau laka, lenta o dole pepe. It's hard to accept. Nefa me so te, ia te, o le ua wha ila e tangata mea. E kau wha maanga ia, ai matanga. O ala o le atua, e le kau wha sei. E le pepelo o le atua. Le anga ila mai, a o to tonu. Al me okina. A o mea e le manai ai lau vaai. La afifi e le manguia. That is God. O le ala o le wha o le tanga le atua. O ala e le manga o e le e whengkanga lia e le mawhau o le tangata. Amen. Whengkanga lia e le mawhau o le tangata. Mea whona na whainga tai tele. Na le sa ta ue e sunga Pastor Tautai. Le tai ma le atua ngā whio mai e ronga alo. It was the right time to send his son. Amen. In the fullness of time, God sent his son. Whanau le whawhine. Alai no whawhine le tūlafona. The whole Bible, e le mawhainga e ave e seare, whenga inga kuai, ma le whenga inga fau. It goes together. Amen. Whai mai fau Yesu, o kere i sau e whale au ngā kulafo. Aingo sau e wha a toa. Amen. The Bible's ole whai mai, ole tūlafono, po ole whenga tuai po le tūlafono, ole ata o mea. A o Yesu, ole mea moni. A whamatala la le ata o mea. Hallelujah. O leo ke kui i, a whapeo le la le susunu mai. A wā o le malama tele lea, o le la. It represents God. Amen. A o Yesu le tu i. Suluia mai le malama. E lafo ia le ata i tua. Amen. O le ata la, e iai o na tapu. E le mawhaina, e le o le ata solo atua. Ngā o le aka lea, e restricted lau savali i le ata. E ke la e se loa ma le ata. E ke le kau ia Yesu. But you have to walk
in the shadow for you to reach Jesus. O kula fongo la o le atala fo ia o Yesu. Le winga tala nga kaukala ai le whenga tuai i le papa lea. Lea whamakala e whau ngai ui a nga ka whaadua nga sasa e mose le papa. Ai nga punga mai ale vai. Sasa e ai, sasa e le tangata. It talks about sufferings of Christ. Whasa kaulo e ka ngaka. Aia, nga kaungu al whaaolatanga. The water speaks about salvation. Nga whaingua ia isa la edu, whai mai, nga muli ia le papa lea. Lea kau kalai paulo ia konito. They drink from the same spiritual rock that follows them. Hallelujah. Olana winga. Ele esel whengenga fo. Esel whengenga tuai. But the perfection of the Old Testament is in Christ Jesus. Lela wo o mai le savalinga i le mea moni o Yesu. A e savali la iluma. Wa le ko iaise atata. A o le reflection o le malamalama o le atua lea ia Yesu wa reflect aku wa malamalama ato le mea. That's salvation. Hallelujah. So wa sa loko i le malamalama. Amen. Wa le koe alu se ata o mea. Wa e savali le malamalama o Keriso. Why? The image of God. Ole, the fullness of God. Lea wa suluia o ia Yesu. Lea reflecta kuai le malamalama o le ola. Amen. Lea lau ka kausa o loto, lea ngā lea wa kau ke leo koe sa vavali mai lea tātou mea, lea wa tātou i le mea moni o Yesu. The first thing that God created was light. Let there be light. Why? The work is starting to do. Me ngā luenga o salvation. We all need the light. Ala winga tala leo te tau mawhai e whamatala atu le mea lea. Ala ngā luenga o sa tauru. Ala ngā luenga o matmalo. Alu Yesu sa tauru. O le toi lalo na te apono. O le kakou topic le ngai ai. Le whamakala il kamalo pekiru. No wola mai a o whalonga ia o ngā sāma. Whai mai, o lesi ngō peket o marui. Amen. Ai sea, e se de me whai I, o so ku iwa e se fwoi de me whai. E le kou mau lei se me kas. Amen. Le kau kei loa I le kala leo whai mai. Mai Yesu. O lea la sa kou kala ia. Ave mai Peter. O oe, o le Keriso, o le alo, o le atua, soifua. Ave mai Yesu, oka. Fe e. Sa o le leila u kari. Ai leo skamakanga whai aku ia oi. E leo so poko fo inga e ilo ai. Ai o lo ta mana whaari mai. Ia te oi. Amen. Pa te le ile wā. Ai whai mai Yesu. Le la walu sa tau. Ai whai mai. Oh no Jesus. No you can't do that. Ngā ngā di liua kua Yesu whai. Satan. Get out. I say, it's a wrong thought. It's the stinky thinking. Any thought that against the will of God is of Satan.
not from God. So se mafau, so se manatu e whaasanga tau i le whinangalo le atua. O mea ngā ki Apollo. Mea ngā ki Apollo. Aisia, ngā ki Apollo. E lua mea. O le atua mar ki Apollo. Le whai e ale kaua kalunga kuri ese. O le kaua ale ngā. Le o mai ale kaimini ngai. Le ai whai ale kaua ngā. Amen. Le anga ngā lau lole i ungo o le whamasingonga. Le anga whaasala i sa kangi ma le whinge ma le tane. Whai mai i asa tani. E le ngā kanga. Whai mai. O te whaatupo le whei tangai. I le vao oe, le vao le whawhine, ma oe. O lau whanau, ma le whanau fo i le whawhine. So, o le whanau o te Apollo, ma le whanau o Yesu, po le kalesia Yesu, they against each other. Right from that time until now, lea la kau ke battle lai foi, masakangi. Amen. Ai, o le mangu malo, le whai mai. O le whangau, o so le whangau o le whinge. E soli lou. E kui mo momo lou. A o oi. E ke soli nonga muli vai. Amen. Soli muli vai, longa winga. O le soli la lo kako vai sakaki. Amen. O sakangi e lalo ka komuni vai. Hallelujah. O mea ngā ke ngeki fu isa fai o ia sola sa mo ha. A ka whakawhai a kui e fa mai. My foot. O longa winga la fa mai. So lia lo. Hallelujah. Ai ka mai nga le man malo. O faya Yesu mo gako. God promised that victory. Mai ai da makanga ngau. Fale tono tangata. Aya e fulfill le Yesu. O sa kangila ele anga le uru. Ai sea, inga ku oi vai o Yesu. Kui mo momo Yesu le uru. Le ala alu kifa solo ia sakang. Ale kau ke fale ko ngunga ia. Ale meu valea. Ale buka ko ko fa valea ko ia. Hallelujah. Aisha. Ole papa. Fai mai Yesu. O ke kia ela we kane si e lungo nei papa. O me e fa mamra mai le ngango le tuelo loto. The house of God. It's a rock house. Ole fale papa. Amen. O le fale papa. Leanga, o le mele tau tala Yesu, leanga fai lakal ngonga marau so ngofo le ko tiat ai a kilo kola wali ngal ma ngai o le akinga e pa o yo pa malu le e ki ele sima e masangi ko ya masuile e pe al fai ngol biliki vo le o le mele le tau tala ile le tos pa ia le me o le ati ai onga o maia. Amen. Kai pe o papua vo i kulo le sa fai sa mo. E aki le pa vo ile. Ai mata ngala ta tu pana. O pa ia. Pe melen sa no ai fai fau. E matua tofi le lei e ta le lei fasikuea le lei ia onga. Ona ati lo le anga ilunga. Kai pe ia le melen kau fa makala ku ile play la vanga. Amen. Ai te fai mai Yesu. E ia le aso. E le to ia le si mai lungo le si mai. Ai solo uma ilalo. Amen. Ko luako mo nesi kala. Au ke ko faia iaso e tot. Ke iro matso. Hoi. Fai mai lau forseu. Hoi. Fia kau sanga faia mako. Le man. Le ke fai mai.
Amen. O feika. Au lai tau tala Yesu ilona maliu. Amen. Lai tau tala Yesu ilona maliu. Amen. O le ekalesia la le atua. O le ekalesia e fau i maa. I papa. Kei roa kamu fai su le mea ke le o e lo mamla. Le kuspa ia. E so el mafaufa. But you need to believe and receive the word that says. Amen. O kala le kam fai fa kala atu. E peia e selo fia e le tala le tu se o Peteu le Livingstone. Pai mai. Ua o tau o mai ia teia o le maa ola. Amen. Ia o le afo e whaingon mea. E wha pei o kou o le maa ola. E lea o le wha pei. E pei. Pei o le maa ola. O le wingal tala. When you come to Christ, and stay with Christ, it will transform you to become a living stone. A ele tu maula i le living stone, la mean Jesus, e ke le pei o se living stone, e ke le pei o se maula. E fualo pei o le maula, inga ua uminga e ku mau i le maula. A whai o le maola o le papa. E mga o mia loutu mau i lunga o le papa. Inga ia transform oi. To become. The word becoming. O le upu leo o ke fia. Aisea. Ua kātou pei o maola. O ngā o le maola leo Yesu. Amen. O maola la. A wha peo le. O mai whatasi o maola. O le sau le sima. E o lai le sima. E o lai le sima. E o lai le sima. Ai le mawhai o na ato atoa lowola. Se ilonga e te tu mau ai pea. Amene. O le mata vale. E le pipi i e se lafa. Oi se limu. Amene. Lona winga. A e tu mau ai a Yesu, a e tu mau i le papa. Amen. E suia oi. Nango kako kang sala. Amen. Mea nga e alai nga whapea le kako whapea. Tulo. E le matutua le lei. Aisa. E le tu mau. Se ia wha ato. Jesus said to the disciple, if you remain in my teaching, you'll be my disciple. O le upu disciple, o le ao, o le aonga, o le training. Amen. E le mawhai langa suia lo mawhau i so se makata la vai ao inai oi. Unless you remain i le aonga. Amen. Inga ia ngofo le lei i lo mawhau le aonga lea. Amen. Au lea lai whai mai ia Hosea. Whai mai. Ua whalea ngaina le nu. Inga ua lea se poto. Whai mai la ia. O oe le nae te tee i le poto. O te tee fo ia te oe. E le whai oe mausi taulanga ia te au. Amen. O ngā ua e te tee i le poto. O te tee fo i lau whanau. Lea lai whai mai i le maola. Whai mai. O le whale whaleanganga. E ati ae o tau o le whale wha leanganga.
O si taulanga. O tupu. I le fale nganga o le atua. Wai, pe a whai e te tū mau i le maaola o Yesu. Ma wheliua ina ai oe se i pei a oe se maaola. Se i e ola ato toa, e le engi ola afa. Me nā le whai mai ei dad, le angai ei le degree maua lunga o le mea e kauonga so o ai tangata. A e le tu maula ia Yesu ma e reaching a le fullness of Christ. E ei la le mea e leo se so moni. Amen. Le anga laitau tala o so moni o tau pea whai. Tau te tu mau ia te ao. Tu mau le papa o le upua le atua. O Yesu o le upua le atua. Amene. E le aise isi mea e wheliwa ina ilo tātou ola inga ia pei tātou o Yesu. Amene. E le ai kau ke le winga o tala le whai atu. O Yesu o le maturi manu. Amene. E a mata i le whaavae o le whale o le atua. Hau apostolo ma perfetta. O maaia. E ati ai le whaavae. E koe o mai a le whaavae. Langa a whai le whaavae le whale. E le whapea e whai le shape, a whapea si kuea le whaavae o whale. E a maka i, e kauanko e fo i mai i. Inga ia maua le shape le manga o ele kufunga. A o a me whai ei, o maa, o atunga maa ia, e koe kau mea i le matu le manu lea, o Yesu. Amen. O ai lai whai o. Mea ngā len kau ia le au so o sfulua, o aposkolo. They are pioneers of the church. Ngā oe ko kōr le ngā luenga le atu. Amen. Ale esi perfekanga e sa woide. Aleluia. Le winga nal tala le nga whai o ala ese, po konga whiki ese. Nga whaari mai ele atua. But in the last days, revelation it comes from Christ. The fullness of God is in Christ Jesus. Amen. Longa winga. Ele ai se isi. No, ese ra fia ile. Le kusila ile mia le sa wa ile plan ale atua. Because or kuspa ia akoa. O le plan ale atua. Amen. Fai mai la ia leo le ole langa laua manga nga o isa la elu. Ko fia fo I o Jerusalem. Ai fai mai le kusi le nga mai Jerusalem. Fai mai. Oi se ngo fo fai ko ko kalo ma ko fai ko manga fai ko fali. I papirngia. Ai mai fai ko kai ko lua ko wakari ma ko afingi. Se ngo fo le nga I have a plan for you. The time to return. Amen. Fai mai leo kala ale Yeremia fai mai. I know my plans. Isala elu ngofo fale nga I know my plan. O lo le aso e koe ave yo. Leo wei do mafau le aso e koe ave yo. O kere wika ya o ko fa nunca kale o ko mai I. Amen. But I have my plan to take you home. Hallelujah. Fai mai la ia lea. The plan that has a future and a hope. E iai wha moe, e iai le lumanai. Hallelujah. Nga whai mai o lai kau kala ia Yesu. Le plan na le atua, it's about Jesus.
Because there's no hope without Jesus. There's no good future without Jesus. Amen. Pai mai leo kala. Ko keo mai ia te au e te talo mai ia te au. That means you pray to God according to the plan of God. Ko ke sa ili mai ia te au, fai mai ei lea tua. Amen. Tau te maua au, pe awhai, ko ke sa ili ma le loko atoa. According to the plan of God. Longa winga, o kako ka kalo i e whai, maukingoa, ia e whaia e kusa ma le plan le tua. Amen. Nenga rengi whamai, suafo Yesu, amen. Ale, oia vai, e ele iuma. Sorry. Au kofion, fale sole le kai kai. Le wingal tala. O le plan le ale atua e ala ia Yesu. O kako mang malona. Hallelujah. So everything we do in serving God has to be according to the plan of God. Hallelujah. O le plan la le atua, laia Yesu, o lailanga upu. Amen. Lelo. O kako whai ngā loku ianga, ren kako wola mai e. Waka saunga e waka whaola inga. Mata whai tau atiri maa o mail ta maa il te leo mea. Ka mai a koe sole, ke leo me whapopo. Ke leo me whapopo e le whai mai kuspa ia. Whapea sole. Rese. A whai pāloka o sui ngā kofi. O le ainga ko ke atitia, he mga koi oi. O le ainga ko ke le kūlaka ngaka. Amen. E le sa ili le atua e tali tonu o whainga ia e whaali mai rewhina ngalo le atua. Amen. A o whainga e le ami o tonu. Hallelujah. Kusa po le alo wata mai malo poto i le ao ina i le o langal nei e ke le mauan me ka wala miko. Pe fio degree mo whailonga ke kele e qualify ei oi se ngaluenga. Nga maua i alonga ngaluenga a ke le maua i le ami o tonu. Aisea, a wā e whai ngaluenga al bank because your qualifications e suki o e whai ngaluenga al bank. Ai alako e alu uma makupe al bank. That's not righteousness. Because you don't fear God. Unless you receive Christ as Lord and Savior, you receive righteousness. Oi ngā e ke maua i le ami o tonu o le atua. E ke makaua i e whai mese. Hallelujah. An mea la elea, le kupu laulangi ke mingi. Wa kele ai a crimes ma me vapenga. Because e le se matau. E mga umia le kalia o Yesu. O ia o le ami o tonu o le atua. Hallelujah. Lea lai fai mai a le. El man, ai ai o tala le. Ai mai, o le ke apolo. O le ngaoi. O le ngaoi e refer i a satati. Kasi an meang sa wai. Ngaoi, fasi, whaumatia. Ha e ngofo ngai mai mawhau whau i upu i e tolu. Ngaoi, fasi, whaumatia. E whape, oi ka whewhe. E makua le ku ua ki Apolo se avangoa ia oe. Pe a whai e ke ku ule avangoa ia Satan. Ai whamai Yesu, ngā usau inga ia e maua le ola. Ma maua a tili ai lava. Amen. Hallelujah. Wa umalanga whai e Yesu le melna il sa kaulo.
Amen. Leanga whangau waila le ka le sia fōlea. Whangau lungon sa kauru. Nea po sa mention I tātou session. Whanau mai ti ngā o le ali. Na tuia lo nai tu le tau tawhe mai ei le toto ma le vai. Whanau mai ei le kalesia. Amen. Hallelujah. O Jerusalem, o malu malu ia Jerusalem. Nea ngā whai Solomonga msel papelu ma. I think it's korua. O lunga o le maunga o Moria. Amen. Lea ngā whai ele taulanga a pera amo. Ilona tali. Amen. O le ai ngā o Jerusalem. E tau o le ai o tā vita. O le temple fo ila na tu o lunga o tumtumo le maunganga. E tau o le temple on the rock. Langa o kuspa ia mai ai whenga inga kuai. E whaasingo umma mea ia Yesu. It all points to Christ. Amen. Le anga fai le malu mua. Koe whau. Koe whau risi malu. E le se malu fau. O le kala le whai mai. They rebuilt the ruins. Amen. Koe whau. Longa winga. E leo se mea fau. O le mea toe whafau. Amen. So, leanga mention for e leisi whailaunga. O le prefix lea o le ri, it means o le mea ngai ai. Ua koe whafau iai. Amen. Koe whausia. O le tuspa ia atoa. O le koe whafau inga o kākou. I le mea kākou o mai ai. That's the heart of God. Hallelujah. Leanga o akama eva. Whanau o le atua. Amen. Whai mai ngā whau e le atua le whatoanga I se sai. When we talk about the East, talks about salvation. Amen. E ke whiu ko su e tēnā kai mingi. Ki riro po whemo wangi moia. Amen. But it's a secret place of God. Lea lai whai mai. Ngai ai ma Lucifero. Ai ngā wanga sala le tangata. Ave ese fo il tangata. Mai tēnā. A e tēnā. O le ai maka ngofi. Amen. Le ai se me le o iai for the man. Hallelujah. E o ai vai kafe e mau ai aulo ma rio ma ka ua ma. Amen. Ai ngā sala lol tangata amo lol polonga. Hallelujah. Lea lau kako iai o tātou le kale sia whanau fo wina wha lea nganga lea tua. Amen. Kau ke kau ar kau. Aisea. Leanga o kako whaola inga. O tātou whatua tua I le alo lea tua soifua. He is the Son of the living God. Amen. Alan me whai. E a o ta wina I tātou. We need to have the knowledge and understanding how to fight the battle. Aisea, laanga lua mai iat ke apolo, laang ngofo mai iat ke apolo mkilo mai. E le aisanga mea koe whaia I a tātou, pe a whai kako ki ku mau I lunga o le papa. Aisea, leanga e si o mia tātou I le mamalu o le atua. E re mawhainga pai mai. Amen. Unless he finds a weakness in our lives. Se ilonga ngā ke maua se mea wa vai ai lo wola. Amen. Ai maua loi whaikala. That's the weakest point. Amen.
pesa o ia nea la ke maua oi. Amen. E ke kau maka ke kau kilo lo e lesi fai fa pakula. Fa pe lo ia sa kan ke maua oi. Maua oi. A mai le wa ele ko kango iau mea kau. Amen. Awa makanga fa. A maua la o ke apolo. Ire melga. E nga oi, e fasi, e fa umatia. A kaula le upor fa umakia. Makua le au nga aoi. A fa penga nga oi. Ia lai ako ane mea. Ha, la kuaku o longa fat. A fa pele nga oi ko e fasi. Ia unga o koko nguku. Amen. A fa umatia la. Ia unga o ka ape mea kako. Nonga winga. I le fatanga whaia te Apolo le tangata e alu ese ma le papa o Yesu. Amen. O le mao le umu. Ke kulu. A fa pe fa asa le mao le umu. I le fa pe e kasi ale mingu ke va kua asa ma le mao. No, e fa solo se ia o inga mai vai atua mumu atoa. Longa winga. E fa pe na le ola fa lenganga. Le ola manu malo. Amen. E tupu. Ne fa mai ai ia Jakopo. Fa popo i lo fa kua. Ja, lesi mea. Longa winga. E build. Lo fa kua. Amen. Hallelujah. Ele mawhai la o ngā kakou a whapeole. O mele, ele mawhai o ngā kakou suia i mea o kakou a aikia ma kakou mea kau ke manga oi. Nā pēa mele sau maita. Aua, ele whapea la whai mai lore le mea le ainga le whapea. Ia ngai whapea. Mga i whapea whai skakou me whapea. Ia mga i whai skakou me whapea. No. Unless God has spoken. Amen. E la kai mi e lua mai ai ka ko na whenga luenga e manatu o tangata. E mangai ala pingin ya pio. Oh ya, mangai. Ai ke u whai kunga ele pa me. Ai pasi. Amen. Oi la la ko ai. Amen. Hallelujah. Eset ka ua or kako topic le way. Build upon the rock. Amen. Ole ekalesia a Yesu. Amen. Ele se ekalesia e kulowa ka ko makua. Amen. Ole ekalesia a Yesu. Hallelujah. So e ala langa manguia kako because they received the instructions, the revelation from Jesus. Amen. Wa iskai me van mai. E fai fa lau fai ngalma. Eu fai mai le tua. Fai tato mele. Ai leilo or fa le kuarang fai mai. Faltua, talitonu o lautane le whaiwheau, o le tangata o le atua. Pray for him to receive from God. Hallelujah. Nei lea o ke ia mau. Hallelujah. Ei me whapena tupu. Hallelujah.
So tātou la leu whaolaina. Amen. Tātou whaolaina ina ua tātou whātua i le suafa lea o Iesu. Amen. Ai le whapea o ko meki eiru kako wō leo lai whampau. Amen. Nanga le whai mai. Na o le tū mau e whaolenga. Longa winga. E eiru kako me whai. Mai lo whaolenga se I awhio mai Iesu. You need to remain in His word. Remain on the rock. Amen. Tu mau ila na upu. Amen. Ai le se ringa mafe kaui o. Ya kalua ngia. Hai karo introduce mai ngai o ya o fai fa. Ke ya le le fai mai lo fai ko o fai sa. Ya. Oi, ya ma lo sungal. Ya sila ko lopo fenga nga lai loko wai. Hai ke fai mai ele ko loko. Alu fam kalangan me. Salu ese malesi loko alu fai loko. Ya, al talale, ai fai mai. Ele fai ngofi el me. Ya la ngof. Amen. Fai mai lo ke au va ko lo ke fongin. Wa na lo ke fong. Au ke le fa. Mai ke le your friends na elo ma. E your friends le ke kai o fai ei a me sau lo. Kus lai lo ko isi lo. Alu fa maung si longa fa ku Yesu ki sau I nga sau. Amen. Hallelujah. God is in control. Leanga olanga lokul me. Elo loko ka ko. E o ai kaua. He fight the battles for us. Kaua inga e ia kaua mo ka ko. Kau ke mang malo. But wa mga fai mang malo e alang kako fai inga nang kau kilo ku mau ngol papa ai inga o me lela paka I mai ai tato amen inga ia kako kuma amen o lai ai o fukau haleluya o le tau a faleanga amen Hello, wasui o au wasui au ele tu. O au kau fadi ya so la. E fai ngolo. A kamingi. Ko ai ke leka ke ko I kesis. Pe ya me le fai. Wo so o so kama. Po le ale le anga ka kamal ma ko ya la me fai. I never change. Alo loko. Ke mga ai la vai. O ke kau inga le kau moia. Mo lo mang ma lo Yesu lo langa. Mal mang ma lo Yesu. Il faul tanga o fai mo tato uma. And I believe leise me kaya. Unless we give in. I whaaso songa ki apono. O ngā e maukua ki apono. I luka kawana. When He find a foothold in our lives. E le koe whakanga whai a kako. Ai maise a pea e loa Yesu. Ai koe whakala le lo wola. Ma e koe kuule mangoa I ki apono. O e le fia kau. O kau ai lalo me whai pili. O e la foa I au pengal tau. Amen. Patol mang malo. Faali. Failo mai ka. Vali mai o ya kavika. Amen. Kau makodiaka. Fangau mai ka malo e sifi. E koa. Kau walanga ai la lafi soro ia. Fa na wole atua. Ai sau David. Mai sole. O ai ka ngaka le fai. Amen. Nā ngai ai kala masangi. E au sunga mikat. Pawale o kai mi e kei kai. Pea fai le akua. Fai le tangata I lo atua.
pe fai fo i lo kama. Amen. Ke le ngofo. Amen. Hallelujah. Elei fa ofu a mai ofu. Le anga o kaimi nga o loma. E ofu i au penga o taua. O lai fai mai i kaimi sa fa nga i roma mea nga o karika o ofu ka o whaka o mea umalam. Amen. But lai ai le kau o fa le anga o mea ngai le fa maka le fa winga mai. O le ola tanga, o le pulo o le ola tanga. E le o le pulo. O le ola tanga ne me fa le anga. Amen. Hallelujah. O le ami o tonu le me fa le anga. Hallelujah. O le truth o le me fa le anga. Amen. So, o le alawa iai me fa le anga. Hallelujah. O penga fa le anga. Ai fa me ka vika. Fa me ka vika o fu ka winga va fa me o ke le masa. Amen. O tangata fa le anga la. Pe try aku le mea nga e va koe le masa. Kia esi. Hallelujah. Ya. Sa uroka vika. Fili ma e lima. E lima ba. Ai kasi ale mea le maa nga whaonga. Hallelujah. Ai le imi si ale maa nga e kasi. O le an mea nga whai ele ngai lima. Ai le sa o alau vili ele. Amen. Hallelujah. Kai le po la sa o fa liunga, but o lau kala le fa yako. Mea ko ele li lo. Mele ngalu Yesu le langi ai ko ile kalesia me alo fa lima. Amen. Le fivefold ministry. Kilo le fa nga inga o tangata ia. E ui anga ese la ko me alo fa ngave. But o lak fa nga kasi. E kasi lo lako fa nga inga. O le upo le atua. O le mea nga lenga. Kasi ale maanga. E lima maanga fit. E kasi a lo aku ai fit. Amen. Why? Unity. Le sakan ngā po i. I le upo le atua. That makes everything possible for us. Satu tangata whalenga. Ila kala mam le sawhai. E kaunga e whaolenga. O la sa muanga. O lo whaolenga. A wai le whaolenga. Ke le malama i me whaolenga. Hallelujah. Once ai ke whaolenga. Makalonga e pupula o mata. Ma e loa me whaolenga. E mga o mia la le awao. Peo le savalinga le au so lea. Ia e whape ngā fui kākou. Ia e mia se kaimi. But o le mea kaua. Tū mau. E mia se kaimi o kau whamakua kākou. A le mea taua. Tū mau. Hallelujah. Ai o ngosa i e kou mau. Ei lalu i kau ese i lo kou mau nga. Lo manga on nga i te tū mau. Hallelujah. E ke kaua i ar kaua nga. Inga ia e kou mau. Kou mau. Nen kako whafonga uma ia i whasoa. Hallelujah. Inga ia kau ngu ule upulea. Nga au le tū mau. E whaoleina. Lea la kau ke pese au kako whaoleina. Yes! Wa kako whaoleina. Ei sea. O kako kadia Yesu. Amen. But ele i o kako uli umon mea. Kau per kau. O leo mamon le. Le la fai o koe lau kala. Fai a koe lau kala. Ia e masangi i le papa. O Yesu le leo mamon le. Hallelujah. O le masangi. E ese mai le yoa. E kei loa le si ko inga vangale. O John Wayne. E ke fai mai. O kei loa. Au ke le masangi e. O kei loa se kamanga au ke le masangi e.
Wa ilo le ingoa. Wa vai fōringa. Ai ke le iloa. E ke le masang. Amen. Rewinga tala. Ia e masang i papa. E le ngata na olo iloa o Yesu. Ai e masang i. E le keke e masang. Se ilonga ke faha masang. O le faha masang i la. O le process. Mai le iloa. I le masang. Amen. So e ke whaamasangi, i uanga e masangi. O le masangi la, e ke i lolonga leo. Amen. Ke lua ai whakas. E ke whaalango-lango e longa whakawhaka. E ke langonga le kakao longa whaka. Amen. You are fully understand the person. Kusa, ki lua whewa i aongo lo whai puipu. Ki lua whai puipua, e ki rei masangi le leia. Ai ke ua lima vai aso ai koe oso koe whaise simea. Ai ki rei masangi. Ai ki rei masangi. But the longer you stay together, the more you understand each other. O le umi foi o le kaimi e ke whaamasangi ai a Yesu. O le ke le foi le ngau lo i loa ma lo pi mau i a Yesu. Aisa, ai mai Yesu, o le ngau i, e oso mai kua. Hau leo mamoe, e ui mai il fai koa. Amen. E kakala aku iei le leo fai koa. E masangi mamoe o nga leo. Amen. Al mamoe. Le kau kwhai mai o le mamoe o le mangui. E whanonga. Amen. E whavalvalea. Amen. Mea ngai e mga o mia le o ina o le mamoe. O tātou whaila. Amen. E mga o mia lo kako whalongo i le upo le atua i aoa o ina i tātou ma tātou tū mauai ina i amwhaiona whaamatua ina i tātou. Amen. Le upo a Yesu. O ia o le leo ma moe le le. So if we remain in him and his teaching, o so o kako. So o kako. So o moni. Ai leo so o whakangaso. Hallelujah. Hallelujah. E iai so o whaalilo lilo le kau kalalikus pai. Amen. So vai e fia manga o ia Yesu. E mu e mai ka ngaka i ke oi loa mai lai mun mun. E o whalai a Petru. E maru e lua whapenga. Langa whai ako o lele. A wha mai. No. Hey, you're wrong. Amen. Anga mun mulia. Hallelujah. LEM. Remain on the rock. Hallelujah. Hallelujah. Tu mau i le upo le atua. E ati na e ailo na fale. E tusa ma le fina ngalo le atua. E leo le fina ngalo oe, leo fina ngalo au. Ea, al fina ngalo Yesu. Aisea, i res kako fale. Al kako kalo fo i le mo tātou matua. E ngai e whaali pele atua. I o lafina ngalo. A walte te ingal ngalo. Mangkua e lau. Leo ke mangkua kala dat sa whai sa moa e reikin. Oso le fast lane. Amen. Longa winga. There are still visions. Lea extend. Lea ngau kala lea ma moe ma Yesu. Leo ma moe. E tau tala ile. Ya Yesu malanga ekalesia. Amen. O le vinge fo imale maungala. E kaukala ya Yesu male ekalesia. Amen. E mga umia le pi mau ya Yesu. Hallelujah. And then we are safe. Hallelujah. E le pipi loa. Sao mai lo ki Apollo. Amen.
2025, make it more. Hallelujah. Sili aku. Leka ko sa balikan. Hallelujah. Amen. Ya, iya Yesus. Masa upat si mo Yesus ni. Ako kakalo, pea matuina atu, matatu tama, matatu. No, pule ale atua, lesi. No, but we need to see this building built on the rock. Amen. Ya, famanuia le atua ilo finangalo, ile neia fiafi. Hana swafo Yesu. God bless you. Hello. O le upu o le susu. O le upu foi o le mea ano. O le upu anga e kasi o le mea ango. Ai fua lau matua i lau whaalongo. E tasia lauma. Ese uma whaalongo o tangata. Alala na mana e whailwala au. Nanga ne te iwa yeise mea na e sauma oe ana leila. Ai te mana oe. Paise te talo mo oe. Ina ua e whaalongo. Ma e langona. U whaalongo la tangata. Kerisiano la iti. E iwa ngō fie. Ai mai se ape a tua taure langona le leo whaife au. It depends on how you hear the word. O inai loai. Peta te matua. Peta te la ititi. Lea la ua toe whai le upo le atua le neipo. I will open the floor for you. Lea la tu atu lava noa te sue. Ai langa o le tatou topic I le aso a tole nei. O le taua. Lea la ua whai maili vai whai au. Tau matu mau. Tau matu mau. Lona winga, e iei tangata tau. A iei tangata I le lotu mau. And if you are fighting this battle, but it's a tau le lotu mau. O le avanoa lea, it's a mea le whaia mo usasi e. Can someone pray for me? Ia, ona tātou tutu role I tu la I lole I longa. Ala tā ma tātou pesi. Na maulolo le avanoa mo tātou o ma. Whoever wants to come to the front and say, can someone help me to pray for me? Wa o whaalongo. Ale nei ali matua la whaalongo. Ile ale no loto la whaalongo. Le tiofo I aula te tau. Whainga tā lama la o tū mau. Ai, e le te taungi tātou mo. Tu sa peto a tasi e sau. Te le mana o tau te tu o le loto. E tātou te lea mana I el tangata lana I to atas. Lango le mele a oa o le atua I lo uola ta I le loto. Aua le I o ignore ina le tangata e mana o miel soani e to atas. Ia waila ia le to atas I le to alua. Come on, sing. Oh,
Te le ta ua fua seisi. Na oea ma Yesu. Sawa I ta tala lo loto. Ma e fai atu lo watua. Never know o maua. Thank you, Jesus, for the opportunity you have given to me. Please, pastors, can you come and pray for them? Saumo au alofa vai fe au su mai malo loto alofa I tangata I la bea I tangata I la kitalo. Young people, to teach us with this spiritual warfare. Mighty to men that are laying of our holy pastors. For the two of my say let our dog of my Loto e la vea I tangata I lau tutalo aua te tanga I atu I te oe tangata whaatau waa e iai por kalambe le atua I lau sunga e te alofa I tangata I mana mia lau tutalo ma lau fisosani fala be lave mai ale fini fala be lave nei lau whanau be fala be lave anu I lau lange I lau marriage whatever au e tena na o le ava no le nei wa e maua o le ava no mo tang o uma even myself. I thank God for the opportunity. I hear the word of God and humble myself in the presence of God. Thank you, Jesus. Hallelujah. Amuia oe te su mai luma nei e whaailoa atu le whaamaua lalo lo loto I le atua e te manao mia ia e te manao mia Yesu e te manao mia lo na nganga pa ia e te manao mia se lima e pai atu ia te oe Hallelujah.
uma na tatalo mo oe. A whaina wa uma na tatalo mo oe. Silo lima i le atua mai e whawhitai i le atua. Ao tatala atu lo loto i lo atua. Langa i ei taua. A o le ao ngāo taua. E le ngata tātou te iloa ai whao ngā mea tau. A o lo tātou whaatino ina i le pato mai le atua. Tātou te tū maua i lava i le manu malo. Thank you, Jesus. Ekalesia Yesu. Tamanai ta watu ia te oe. O le matua fefe lava o satani ia te oe. Because the Bible says, greater is he that is in me. E sili le o i te tonu i atau. Hallelujah. Mele nai e sile manai o le savalinga ma le atua. Anai ale tala Paulo e whaia koroniti. I hao oe e te tamoe. A o lae ia te oe le ata o le pale. Pe amua. Whai mai fo i a e tui. E te le tui le ea. Antonu la te lua tau ma le fili. And what is to be totally air? Please, Christians, don't give up. Don't give up. Awa a e momoe ma e mua. E pipi I ale pale le nai ya te oe. Mele nai tā ua ilo tausi pea o le o lo o I tonu I te oe. That's why you have to be born again. Whanau I le anganga. I te oe le anganga o le atua. A iei teimi iei nai whale tonu nai mistakes. Don't give up. Tui longa. Toi foli. E le sui al por kalambe le atua. E sili le o I tonu I te oe. Fai foi iei se siwa. Saul vala au. Fatoa sawa le se vala au whapea. Wa manao. Na te fia. Talia Yesu. Ia o lewa nofo ili nei. A fai e taumata muli le tangata lana. Please, a fai oil tangata whaola ina. Can you help that person to come? Right? Fai ina lua mai. Toi fai e tangata na lua mai. Are you a born again Christian? Or is tangata whanau for wina? Okay. All right. Wow. Hallelujah. Thank you, Jesus. Yelewa ila finally. Wamana ona tatalia Yesu. Come here, my dear. Come here.
Can you repeat after me? Lord Jesus, I come to you. I hear the word. I receive the word. Lord Jesus, I'm a sinner. But I want to accept you as my Lord and Savior. Please, Jesus, forgive me. I believe you are my God. You are my Lord. You are my Savior. I accept you because I know you died for me. Here I am. I'm yours. I'm your child. Thank you, Jesus, for loving me. In your name, amen. Find Tatu Tatalo mo la finele. Can you stretch up your hand and pray for her? What's your name, my dear? What's your name? Marietta. La finele o Marietta. Hallelujah. You know, the moment you accept Jesus, this is what the Spirit of Jesus do it for you. He will give birth to your spirit, so that you will be a spiritual Christian. With that spiritual life, there is a close connection and a relationship with Jesus. You can talk to him, and he's available for you at all times. The only protections in your life, the only protections for you, he will guide you, he will prepare you, and he already promised he will come and take you. Heaven is your home. Father, we thank you. We give this life to you, Lord Jesus. Tuina tu le afine yo ausuma. Lona sofa naule nei falenga. Ina wae fana wina ilenga. Ina ia tupu ilenga, matua ilenga. Fia ia te oe. Iloa nganga pa ia. Father, I speak your protections upon her, your deliverance upon her, in the name of Jesus. Thank you, Lord Jesus. We apply the blood of Jesus upon her, in Jesus' mighty name. After Yesu. Alumalimanuia, my dear. Alumalimanuia. Thank you, Lord Jesus. After Yesu. Tayo famanuyanga mo tangata ileas. O matu sasi la matu savali litino. After you folanga la matu tua. Eoti litino le. Ai matu te ofu litino le langi. Ele toi mai taua matu ele fili. Awai pala lo matu tino le neina faaleanga ele lalulangi.
ai te saunia le tino fou mo i mātou o lau e kalesi. E moni lau o fionga pa ia na whaapea nei Paulo. Wa ta fialu ese ma le tino ina ia wheiloa i atu i ati koe. Bless your church, Lord, with the blessing of the Spirit, so that they can live by the Spirit, filled with your Holy Spirit. Guide them, Lord Jesus. Father, we thank you for your great love. For your love is sufficient, endures forever. Ele uma, e tu mau, e vi ia oelo mātou atua. Si ile olo lima ile atua, mai whawhitai ile atua. No,
Mātou te o mau manuia. Mātou te fia i au manuia. Ina ia le whaase ina i mātou i mea peine manuia ale fili. Aua e awa o ina i mātou. Ia mātou loa ngā luenga loa nganga pa ia. Mātou te manuia. Whaamanuia i lātou uma o loo mātou lo lotu whaatasi le nei po whea lava i tū uma o le lalolangi. Whaamanuia atu i a te lātou. Mātou te ofo i maumanuia i le nei po. I o mātou lunga lo manuia. Lea tua le tama. Lea lofa tū noa e matua tumu i a Keriso isi. O le mawhana o loa nganga pa ia nei. E o i le whaavavau lava. Atou a langa whaatasi a mene. Whaamanuia stasi a te le i alala mai lalo. Two, testing. 1, 2, 3. O sai mal fai lau tusi fa mal mole. Sebenarnya la le bayar fala otol ni bayar ngole fiafi. Ai e le tala tusi tatawana fa tau nu me ton uma. Ia wata to ia foi le vai tau le nei o aso malolo. Bangalo ai si mea. To lo afa nei o le so fu le nei o lo tina. Ia mam manu ia lo waso fu se tau atu le fale o kukule lo keke. Ai o le leipo. Afe iwa se lau valis fu le fitu. O lo il tatu tamai tusi le na wa o man tusi. Na iai le tātou lua i mebol tātou lotu. O temi fo i lea fatoa o masani e le sunga i a Mikaele tui lata. Nono winga e mai tau mai lea ua tolu sifulu ma le fitu tau sanga talu o na faa o laina le sunga e le faa whengainga. O le faa whengainga lei o se au auna i loto mau lalo. E no whaia matu ia i lalo. O te ai wha pe i lunga ia Mikaele. A Miriama Mikaele la ua fia o ala ua i lalo. Mea lea. Le leipo, manuia lo wasoi. Fola una usul pese, la foi pese. Mikaele foi. O le tangata mafuta i le tua. O ana pese uma e tusi. O pese e tusi le teimi o ana mafutanga i le tua. E foi lana pese o te maita wina masalo o mai tau o sunga ya Mikaele. Ua sau nei lea li o satani fa o so i le nei lalo lagi. Sili ai le so la. Lea o tātou whaalongo le tele o pese sa tu sia le sunga ya Mikaele mai ana teimi o na mafutanga i le atua. Lea o le teimi le lei. Exactly. Me whanau mai le anganga o le atua. O Mikaele, sa i ele tangata e hipo e fo e lipine, e sau tala noa mai ma ata mai, fa ese le tangata e fie tuli kōta ana pese. A ese le tangata tau mawhai, ia lea fo ilana whae ngoa lana au pai pese, i le pale ali. We acknowledge you, sir. Tonight is your night. Mātou te whaalo alo i le pōle nei. Mai stato pati mo Mikaele. It's a big 7-0.
fitu se fulu le so mai stato pati le tua. Ia o le tatou ua isui le nei e ui na matua. Ai tol ko la tatou matua o dan mamam. Luna winga tasi nei atali o le fale. Au fai pese o su mai pese le asfa na wal toi ina. Ia le ala tatou patia le nei po. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Master. Happy birthday to you. Manuia, Manuia loa sofana. Manuia loa sofana. Manuia loa sofana. Manuia letua. Manuia loa sofana. Manuia loa sofana. Manuia loa sofana. Famanuia. Famanuia. Let's go again. Manuia loa sofana. Manuia loa sofana. Manuia loa sofana. Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Pastor. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Pastor. Happy birthday to you. What's party? Oh. Happy birthday. Amanisi me tu la tatanga fa mun mole. Ia ua fit se fulu tau sanga o le tama ia Mikaele o sai pe le tita mai ta. Me ia le ofi le tanga mesi me tatanga. Ia sa we ulo tama ta filo tama. Tele ata la fai tanga ta nga tanga ta tu lo nola. Ia Mikaele mkwai cha tanga ta fai lan tala le tatu tama mal tatu tina. O Mikaele foi bo fola tu yo tangata pe afai lan tala ya tato. Ia. Ia, let's pass mo Yesu le po. Ia. Sa upu fa e pelu mo toina fa mole.